Pothomani mung siplai. O siplai khoroksa bamuse ke sak bo sijago buino ke khoroksa pano simani nukjagya. Bomuse ke sak bo asa ke simani nukjago buino ke bo mokol chikon sahairok ke nugjang namo. Je tini bini kok mang sariwui tongo. Tabo kaisa kuthumi kok sanani thangka tonglakha. Ga jaga hingke boma siwui sao. Bomuse ke bini tomungo bariya bini kok omuse ke mane chikon no sudon tongnani moton ya. Je bo siwui kok samani mote hingke. Yangle jora hingke bo rang se krijak ba jora hingke risum rok chamung rok bo paisi manjaya. Yangke nainai di bini bukhugo hingke amose ke je siplai hini hinjakna moton ke kok sao. Tai bo nukjago bini thani o buino ke kisapan mokol pengjagya bo hingke jesapang sai tongdi. Tai obo simbuya bo buini korokno ke bo tamni sana ya bo bo jora rogo ke ani ban kotorma tongo. Ani kheto kwbangma tongo. Ani rabar bagan kwbangma tongo. Bini ke desake pano buini sai bisi mangsingnai bo je kok samani mote hingke. Yangke bini nogo sinjoda ya saimaiya. Sinjo sunji kiya hingka ba cinta kisa khainai bo bini nukhungo tamo tongo. Bui deres pai sum phaiano ba juta phan pai kan phaiano. Bo abono ke sugjagya. Bini ke 1800 dampu bini ke 3000 dampu. Chino 500 600 1000 rokno ke sugjagya. Khoroksa se bwrui sitra bai kaijakha hingke bo khe abono ke sitra swngjago. Bini hingke sida naithok jik sipu. Kok bo hai hinui saka hingke bo ke biyangni biyang oinaroksa sai tongio. Hai saka hingke hai sai tongio. Kisa pano juktini kok hingka hingke bo sagala. Tamil Nadu ni ha salai naikera thainai abo se kaikha hingke teibo dimai nungo hinui saka hingke bo hingke tamni sanai o chikon kwtui aboso teibo dimai nungo hinui sai tongtinai. Vibe rok pailai bo buini ke vibe hamya bini ke vibe kaham. Amti company se belai kaham bli hai. Amti company ba hasa hamya hinui sanai. Omo hai.